Morning, morning. 6:45 na ng umaga. Ay, bagong gising. Ang ganda-ganda niya. Nakatubal. Mga puwet nila, oh. Ayan, ang mga puwet nilalamig. Nilalamig ang mga puwet. Pati si Kuya Isa nilalamig. Si P.E. nilalamig. Sabutan natin yung mga puwet na yan. Para mga umbok. Morning, morning. Breakfast time. Gawa ni Papa Tart. Bundoy, tulog pa. Sarap. Kain po. Hindi bundoy. Cute, cute. Breakfast time. Lobot. Biglang nahulog. Oh. Breakfast kami dito. Ikaw pinuyat mo mama ha? Baba. 6, 7, 8, 8. Ising nga baby ka? Ubalin mo yung dirt mo ha. Panky. Tulungan ka. Oh. Umihi ka? Short? Morning, morning. Papapapait rin ako. Sige na, swim na tayo. Stan! Swim like this, oh. Felix, swim. Saan? Tayo mo. Swim. Saan? Kuya, apal ka doon. Doon na sila sa swimming pool na. Dadan! 8:24 na. Kami ay pupunta na sa swimming pool. Dadan! Tatan. Sige na, swimming na tayo, nak. Let's go. Oh, down. Let's go, Felix. Oh, down. Oh, this way. Felix, this way. This way, oh. Ha? Hi, guys. Naswimming kami ni Felix. This way. Ganda ng mirror. Opo. Going to 56th floor. Hindi takot si Felix, oh. Hindi siya takot sa heights. Ang tito po squatter. Apo. Ang cute niya sa may lifter to. Alam, malalaglag siya. Hello. Oh, let's go na. Let's go. Tayo ka. Oh, go. Go inside, go. Go inside, please. Faster. Go inside. Yay! 56 pa. Pinakataas. Apa. Felix. Paul. Hindi siya takot tayo. Takot yan. Kahapon mo, umiyak yun eh. Sumandal. Ang Tatalawa lang kami cute. kahapon eh. Ang cute naman ng baby. Doon kay Papa B. O, ayun na. Go outside na. Go outside. Ang cute. Oh, hindi. Asan dito? Ah, Felix, come here. Come. Let's go to Tantan. Kuya Tatan. This way. Pag Monday, sarado sila. Yeah. Monday ka, di ba? Start. Wow. Wow. Ito yung 20 naman 56 eh. Sila kuya, oh. Kuya. Kuya. Tuwa-tuwa. Oh, let's go down na. Let's go down. Wow. Na? Wow. Bye. Sabi na yun, mag-56 din. Naniwala ako. Wow. Ang cute niya. Wow. Felix! Tayo niya umalis. Masayaw pa. Come. Come here. Bye-bye. Bye-bye. Tayo si Felix ayaw umalis. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Ah! Felix! Bye. Let's go! Papa! Start! Help me! Ayaw nga.
Ayaw mo pa Oo. Wow! Lagay mo muna dito sa gilid. Gusto na tumalon. Tanggalin mo muna yan. Para alam na ni Felix kung ano nangyayari, ma. Cho. Cho. Gusto niya na tumalon, ayaw na papigil. Ang cute, oh, sumasayaw. Mahulog ka na. Diretso na siya dun eh. Gusto diretso na siya eh. Swim? Swim, Felix? Moon. Ah, Oo nga, may moon na. Apple. Apple. Airplane. Apple. Airplane. Very good. Apple. Apple. Airplane. Ipit yung tummy. Oh, ipit yung tummy. Oh, ang cute mo naman dyan. Cute naman yan. Ito na kayo ni mama. Ito na kay Kuya Tatan. Ah, na kayo. Kayo? Ah, dito na lang ka. Stan, dito na kayo kasi eh. Dito na kayo. Pero sa may ng background. Kami sa lagi. Bukit niya pa dito. Bukit niya. One, two, Felix. 1, 2, 3, smile. Kakay na. Kain ka na. Dito ako. Five. Felix, dito side. Ah, inunahan na ako. Marunong man, umak. Sis, dapat tayo mo, isan. Lalamig Sis, na, lalamig na. lalamig na kayo. Ha? Kami sulit nakasunod lang namin. Nauna po ako, tapos. Balik kami kani. Tapos kami dito. Wala, nagpainit ako. Pinagagawa niya. Ang init. Kaya nga. Pag nalamig ka, dito pa sa init. Ang sakit sa paa. Si Ista, no? What's inside? Oh, parang bar. Oh, Istan. Wow! Kikita mo yung view pa ikot. Wow! Excuse me, kuya. Sabihin mo sa akin pag kulay red na. Look, there's Felix. Felix. Dito? Tingnan mo! Dito! Dapat yung kulay ha? Ba? Hat? Hat? Ay, yung kulay blue pa. Ay, kulay red. Hat? Hat, hat, hat. Kulay red. Ah, picture kayo dalawa dyan. 1, 2, 3. Tingin dito si En. Okay na. Okay na? Hindi ka na nilalamig? Tara na. Tare! Naman ang Diego na yan. Maliit. Ah, library! Mama, may library! Wow! Pwede pumasok dito? Ay, ano? Berto? Kaya naman. Nga lang, mas komportable ito. Pwede suit. Kaya naman. Same. Medyo lang kita. Wala na kami bundoy. Gumagalaw yung mga tiles dito. No? Pinipik yung mga tiles. Ako magtuto. Ikaw ba? Wala pa. Nagagod na yan. Tataka talaga siya si sa buhok ni Honey mo. Sa kabila. Magkakapirit yung room. Magkakapirit yung room. Dyan po yung CJ. CJ, jump. Ayun. Sim ka na. Go, Felix. Go, Felix. Go, Felix. Strong Felix. Strong Felix. Strong Felix. Strong Felix.
Strong Felix. Go. Go. Tinitingnan niya pa yung paligid eh. Down daw siya pa. Bye-bye. Where are you going? Punta kay kuya. Strong Felix. Kuya, ayaw po muna siya dyan sa may hagdan, anak. Huwag ka na rin sa malalim na kaya. Felix! Sini ka? Woo! Woo! Ay, Kuya Stan siya guys. Hindi siya umiiyak. Ganda. Kuya naman. Kuya naman. Kuya. No, niluglob mo kasi agad eh. Huwag ko kuya isa, patawanin mo sa dali. Dito kayo kuya oh. Yan. Oh, wag mo pa inumin ng tubig ah, para hindi siya umiyak. Don't drink the water. Don't drink. Don't drink dirty. Ay, naiinom na punggol ka. You drink water? No, no, don't drink water. That's dirty. Kuya, wag masyado marami kuya, baka hindi makahinga. Kuya, Stan, tama na po. Ininom niya eh. Panayin ako. Oh. Huwag ko lang tawagin si Felix. Bakit sa ilalim? Ali, put up your shirt. Very good. Mahihi na naman ako. Mahihi lang ako. No, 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 no. Ay! Ay! Apa? One, two, three. Matroma yan! Sis! Waiting to her. Tatan, swim. One, two. You're counting? Ah, dali. Dalawa kayo. Sali ka kuya Tantan. Ilulublog mo? Dito tayo sa may ano sis. Ito gamit yan? Dito tayo sis sa may ano malinaw. Dito yan, malulublog. Apo. Ready na. Ay, tabi kayo, tabi. You together. Together. Too cold. Love, love. Wait ah. Dito ka, wag mo sa, ano, sa gitna, si Felix. Sige boy, Nga, tabi ka dyan. salam kita, Felix. 1, 2, 3, go! You go? You go? Yes. We go down. Okay. We go down. No, no, that's okay. One more time. Love, love kayo, apat. Okay, ready? 1, 2, harap mo dito si Felix. One more. Anak, sabi nga kayo para sa bilang. That's okay. 1, 2, 3, go!
Because of my breathing. Yeah, very good. Tampururot. Kuya CJ tampok. Ah. Go. 1, 2, 3. Okay. Oh, isa pa. Very good, Kuya CJ. Oh, isa pa. Ganun ka ha, kaway ka ha. 1. Okay na. Uupo din siya. Happy birthday, Dam! You're 50 years old na today.
Oh, careful. Careful. Jump, Felix. Want to go jump? Jump? You want to go jump? Hmm? Oh, careful. Felix. Oh? One, two, three. Smile. Oh, kaway ka, auntie. Kaway, kaway. Hi. Oh, ba't natin sa auntie happy birthday? One, two, three, go. Happy birthday, auntie. Happy birthday, auntie. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, auntie. Happy birthday, Auntie Weng. One, two, three, go. Happy birthday, Auntie Weng! Happy birthday. Gano'n yun. Happy birthday, Auntie Weng! Yun kuya. Oh, strong Felix. Strong Felix. Strong Look out, Felix. sharks! Wow. This is my hair. Hair. That's my hair. You like my hair? Huh? Babay ka na sa swimming pool. We're going home na. Going home na dito. Oh, tama na ka. Matba ako. Okay. Hindi niya rin maramdaman. Tuti. Wiwi mama. May mama di. Tuti. Miss Allergy. Baby Feliz, how are you? I love you so much. Alis na tayo, baby Feliz. Baby Feliz, ahon na tayo, nak-nak. Are you okay inside my tummy? Ay, don't eat. Kiss mama, kiss. Kiss mama first. Oh, let's go down. Let's go to Papa. We go back to Papa. Huh? You miss Papa? Do you miss Papa? Okay, I miss Papa. There, Ninong and Ninang is there, oh, talking to someone. Ninong. Ninong. Ay, your Dudu. We give your Dudu. Bye guys. Thank you for watching. Nagutom na si Felix. Dudu. Dudu. Go Dudu. Hi, Dam Ina. To my sister Ina. Happy 50th birthday to you. Sana you're happy and always love. Happy birthday! Dalawa kayo kuya sa ilalim. Go. Kuya, hinga kayo kuya ha. Ganon ka ha. Okay. Saglit lang yun. 1, 2, 3, go. Yay! Congratulations kuya. Upo ka sa ano, yan. Sis! Ilakyat mo na sis. Ano sis? 1, 2, One. Nilunod kami!
Wow! Nagulat ako, nag-countdown. Ah, dali! Uy, balik mo na ako dun. Sis! Dito ka! Tatakas ka na naman. Try mo lang, hawak ka sa kamay ko. Sis! That's okay, kuya. 1, 2, 3. Pahingan mo muna kapatid mo na. Ha? That's okay, CJ boy. That's okay. Strong CJ! Strong CJ! Strong Felix! Sis! Ano to? Lamay mo na kayong dalawa. Ay, ganyan mo ko. Sige, sige, sige. Under the water. Under the water. One more. Okay, one. Go, 1, 2, 3, go! Yeah! Very strong Felix! Strong Felix! Kuya, ibalik mo na kapatid mo doon, anak. O, dali, balik ka na dun. Balik mo doon. Sis, halika na, saglit na lang to. 5 minutes. Ako, mag-swim kayong dalawa. You swim together. I will take a video. No, it's okay. Oh, you can put down there. Go back to the... Kuya. Go, kuya. Three. Felix. Smile. Happy. Okay, this. Yay. Oh, we're here. It's 41. 50. 50. Oh, going down po. You're going down? Yes. Okay. We're going down. To 41. Okay. Felix, that's okay. You're strong. Strong, Felix. Nahihilig siya. Raha. Ate Mimi? Ate Mimi? Parang lasing siya. Let's eat. Lena. Bye. We're going home na. It's 12:45 na mga pangga. Kami ay mag-check out na dito sa Aqua Residence. Bye Felix. Say thank you. Thank you for the Bye-bye, memories. Bye-bye. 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 Bye. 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 Uwi na kami nila baby sa Cavite. Si Felix oh. Si Papa. Galing. Yay! Biglang nalaglag. Smile, Felix! Ang cute. Ang cute naman niya mag-smile. Ah, Felix. Wow! Joke lang, Papa. 1, 2, 3. Sweet naman yan. Ah? Hindi ka kaya mama. Hindi ka kaya mama. Solo ka na lang kasi. Halika. Bye-bye. Okay na. Okay, going down na. It's done. Let's go, guys. Thank you for the happy memories. Sweet naman yan kay Papa. Anong room yan? 4106B. Felix? Harangan mo lang, Kuya Tantan. Ganda nung salamin. Kuya Stan yan. Nabibili. Si Jiboy. Tara na po. Mama, 6 pa lang yan. So, pukit ka dito pag ano. Stop over ka. Ayun nga no. Felix, it's okay. Strong Felix. Strong Felix. Ayun na, ayun na. Go outside na, go outside na.
Yay! Yay! Oh my God, ano. Tama ba ito sa bag mo? Hindi po. Oo, okay lang naman. Sige boy, mag-swimming pa din ako. Mas gusto niya sa labas. Babay daw sa car. Babay car! Kala mo naman. Kasabit. Ito na ako doon. Let's go. Go, go. Yay! Akala ko design talaga yung kanina, sis. Basa yan, basa. Anak? Yay! Tadaan! Stop ka. Hello! Bayad po! Da. Minsan tumatayo din siya. Boy naman niya, parang bata na. Sige. Tap. Hindi cute ko nga parang rin ha. Hi, we're going home to Cavite. Happy Easter Sunday. Cute natin, lagyan natin para pogi text ko. Pogi, okay? Pang pogi ko eh. Ayaw. Pang pogi natin eh. Pogi Felix. Kaya mo sa picture, sabi niyo wala na daw yung ano. Saka napunta ka namin kinantay pa. Ito, nalagyan ko. Sasakit lang. Hi guys! Finally, we're here na sa Cavite. Thank you for watching. Ma, ano na to? Ma, ako na lang. Nine, gagamitin niyo ba? Sa benta ko na lang. Ayaw niyo din ang... Happy 50th birthday! 50th birthday ka na, Tart. 50 ka na. Hindi ko